Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place when we all get to heaven. Praise the Lord. Maridayaw ti Apo, kakabsat mi, iti tangatang, iti daytoy manen amalom, iti Domingo, umuna Domingo, iti bulan, iti Mayo. Hello, hello, kada tayo amin, kakabsat mi, ngagdengdengeg ita, datayo kakabsat, iti programa, kuna tayong mensahe, ti panakaisalakan, amang mangegan, manipod alas 2, aginggan alas 2:30, iti tunggal, malom, iti Domingo. Kumusta tayo amin, kakabsat mi, nga viewers, as well as listeners, iti daytoy nga gundaway, tultuloy mi nga kabkablaw kada kayo, tinagan niya po tayo nga Jesucristo, kada tayo amin nga awan labas na. Kahit kula nga kablaawan, dagiti amin nga sponsors tayo, ngagdengdengeg ita, wenno agdengeg to iti sumaruno nga gundaway, gaputa iti daytoy nga gundaway, mabaling nga rabii, wenno agsapad da pay laeng ija Europa, kadagiti kakabsat nga sponsors manipod Italy, France, and Greece. Madaydayaw iti Apo, naimbag nga malum yung amin dita ma'am. Kastamot kada nanay Meli kini nanay Rosita of Buliklik, Santa Lucia, Ilocosor. Naimbag nga malum kada tayo amin kakabsat, oray pa dagiti nanay tayo iti Darapidap, nanay nati, nanay Mirna, da Pastor Marcelino kan dagiti dumapay. Madaydayaw iti Apo, happy listeners also. Kadagiti kakabsat iti Bangar, La Union, nga ayan ni Pastor Roel Valdez. Maraydayo ti Apo, gyaman tayo, kadagiti iabot yo kakabsat nga da kayo ket adda kayo nga agdengdengeg ngayam kadagita. Kastamot dagiti nanay tayo nga na meet tayo kakabsat ijay Ursa Dansuyo Ilocosor, kadagiti nalpas nga aldaw nga nakaangayan iti District Convention. Maraydayaw iti Apo, kadagiti biagyo nga nagpakaammo kayo nga agdangdangeg kayo gayam. Ket maraydayo ti Apo, oray pay kini Pastor Vinelda Kayanan, our co-anchor host, iti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan, Pastor, naimbag nga malum yu amin, kanda kay aming agdangdangeg ita. Iti parte na iti napatnay, sitio napatnay, Libang Cervantes Ilocosor, dananay Arcelina Maracha, kani Sir Guillermo Maracha. Naimbag nga malumyo, kada kayo amin, Sir and Madam Dita. Kastamot ni Auntie ni Ma'am Jingjing, nagpakaamo ni Nanay Zenaida Batayan Banwa. Naimbag nga malum, kada kayo amin, nga kakabsat dita ni San Emilio, Ilocosor. Maraydayaw ti Apo, kanuray pa ni Nanay Melencia Sayan Aday, nga nag-request iti maysa nga kanta. Madamdaman nanay, kantaan ta ito. After ti message, dayjay nga in request yung nga kanta. Maridayo ti Apo, gyaman tayo nga iti dayto nga malong, kadwa tayo ita, dagiti young people, nga duwa, nga napipintas, isong nga maaramat iti dayto nga malong, babaan iti panangipay iti mensahe ti kanta. Kat kasakbayan na nga agkantada, intayo iti ababa panagkararag. Agnanayon nga Ama, manakabaling nga Dios, idayaw da ka, iti daytoy nga gundaway. Kadagiti amin mi Apo italukmiken ka. Isaad mo Apo iti presensya tinagtetengaan mi. Ket manipod ditoy, aging gana Apo kadagiti lugar nga ayan, dagiti kakabsat nga agbuybuya ken agdengdengeg. May your presence, Panginoon, agtalinaed. Katuray pay Apo dagiti mensahe ti kanta maipanayag tata. Nang nangruna dagiti saom. Itdem Apo iti panakaawat. Itdem Apo tinay singsingayan nga panakabalin mo nga maawatan mi amin. I-bless mo dagiti amin nga staff iti Radio DCTP.
kay ramanan ng dagiti amin apo nga mangbukbukel. Idaton miken kada ito nga gundaway, si kakadi apo iti agtramaho pinagmanifestar, karagiti amin nga ayan dagiti agdengdengeng. Itinaga ni Jesus dawatan mi amin dagitoy. Amen. Maraydayaw ti apo ket sakbay na nga denggan tayo ti mensahe, gaman tayo ti biag ni Sister Heidi. Baglan kastamutan ka ni Sister Rayan Ubuan. At dadakada tayo ita, uray pay ni Kabsat, ni Lakay, ni Brother Ermelo Baludbod. Tapno ni Paiday ti mensahe, ti may sa mensahe iti kanta. Maraydayaw ti apo. Yagot na balbaliwan, lidaya marikrik na, sukatan diragsa, napukawan ang naman, itangket nagsubli. Inikam ti silaw, yakuan nasip ngetan, itanta na ang wak, nga ay ayaten nak, awan nga rudrumbeng, apagdanagak ka, adda ka mang subsubaybay, when ang serbian, ken kasiraragsak, tasikat paset, daytoy biag ko, ingat panumpalan, biag matin sakripisyo, tatlong maisalakan na, dahilan sa kadyay krus, inanusang rigan, apayakas taunay, panagayat mo kanya, idintuan nagdakel, tinagpasulaken ka, itanta na ang wak, nga ay ayaten na, awan nga rudrumbeng, apagdanagak ka, adda ka mang subsubaybay, when ang serbian, ken kasiraragsak, tasikat paset, daytoy biag ko, ingat panumpalan, tasikat paset, daytoy biag ko, ingat panumpalan.
Madaydayaw iti Apo. Gyaman tayo, dayta nga mensahe iti kanta, ngayon pa ay dagiti ang tutubo iti raytoy nga malem. Madaydayaw ti Dios, praise the Lord. Musta tayo amin kakabsat, iti raytoy nga gundaway. Yes, happy listening to. Iti ayatan tayo nga manang ni Sister Brenda Gaboy, nga kanayon nga agdengdengeg kada tayo. God bless you. Kadagiti amin nga agdengdengeg dita ni Alangigan Kandon. Second, Alangigan second. Kandon Ilocosor. Maraydayaw ti Diyos. Mapantayo nga kadagiti sasaw ti Apo, iti dayto nga gundaway, katagyaman nak iti pribilehiyo manen, nga makapagsarita kada tayo ita, maraydayaw iti Diyos. Kat mapantayo kakabsat iti maudi nga libro, iti Biblia, iti Revelation, nga chapter 22 verse 12 kakabsat, iso nga pakaangayan, iti intayo ibensa-bensa, iti dayto nga malom, kunana ditoy iloko adtoy umayak adagos ket adda kanyak ti gunguna tapno ited ko titunggal maysa akas iti aramid na. Bagpatuloy ni Apo nga bendisyonan dagiti panakaybasa ti sauna iti daytoy nga malom. Manipod iti daytoy nga text so kakabsat kayat ko iti makisarita kada tayo kadagiti ababalaeng nga panakailawlawag na panagsagana iti asidegan a panagsubli ni Apo Isus. No adda iti saludsod kada tayo iti daytoy nga malom isu dayjay nakasagana kakadin iti panagsubli ni Apo Isus. Nakasagana kakadin a sumabot ken kuana. Ay ayatan ngagdengdengeg iti daytoy nga malom. Sa dinuman iti ayan mutata, adda ka man taabay ti radyo, wenno iti balay, adda ka man ngagbuybuya iti social media, wenno adda nga adda trabahuan na, wenno itaket maymaysa ka nga adda laang dita nga nakatugaw. Ngagpanpanunot nanya dayjay sitwasyon mo. Kapsat ti daytoy nga malom ti mensahe para kada tayo amin ket denggen tayo ita. Wen ti lubong ket agbalbaliw kas ammo tayo ket maobserbaran tayo. Adu dagiti riribok kakabsat. Adu dagiti panagbutbuteng. Ken addamat dagiti nagduduma nga panaka rikrik na tayo kakabsat dagiti saan nga mailadawan nga rikna. Han nga panagbutang at dapay dagiti nasayaat mo't nga karirik na nga gapuanan kadagiti balegi. Nga may sa kinapudno nga saan tayo nga maliplipatan wenno maidadaduma kakabsat isuday jay. Adda asidugan, wenno asidugan iti panagsubli ni Apo tayo nga Hesukristo. Maraydayaw iti Apo. No patyan nyo ket patyan da kakabsat agtultuloy tayo nga mangibaga ken denggen dagiti sumarsaruno tangan nganin kakabsat ti iyaay ti Apo tayo anamarswa. Ket gapot asidugan akas kuna tayo kakabsat ngan ti iyaay ti Apo masapul nga rod nga aramiden tayo di kabaelan tayo nga agsagana iti dayta nga panagsubli na dikit den maraydayaw ti Apo panagsagsagana kuna tayo daytoy ti aramiden tayo ta saan tayo nga ammo no kaano daytang aldaw a panagsubli na ket no agsublin to isuna nga mangala dagiti anak na sapay kumata maysa kanto maysa tayon to kakabsat awan kumati pagduaduan nga sumurot datay to ket sumurot may kuyog ken kuana iti lugar nga insagana na. Sumadaydayaw iti Apo, nagdakkel nga inana makakabsat, nagpintas nga namnamaen tayo, nga iti daytan to nga aldaw. Inton umay na po tayo nga Hesukristo at datay to kumanga sumabot ken kuana. Ket anya daytoy nga aramidan tayo. Anya dayti aramidan tayo. Isu daytoy panagsagsagana kas kunak. Ket anya dagiti kinapudno no apay nga masapul nga agsagana tayo. Ita, maraydayaw iti Apo. Adalang dagiti sumagmamano, ket manipod kakabsat, iti sasaw ti Apo, ti umuna nga kinapudno isu dayjay. Sigurado nga ti kari, sigurado nga ti kari ti panagsubli na kakabsat ket adda. Sigurado ang mapasama kakabsat. Daytoy ket pudno. Sigurado nga karina daytoy kakabsat. Asaan laeng nga istorya wenno tradisyon man dita kakabsat. Gem daytoy ket kari ti Apo. Ket no karina kakabsat
tungpalan na rayta. Daytoy ket kari ni Apo Isus, maridayo ti Apo anya ti kunana, umayak nga dagos kunana kakabsat. Umayak nga dagos, basaan tayo kakabsat, Revelations 22, verse, maridayaw iti Apo. Verse 12, kunana ditoy kakabsat, adtoy siyak umayak adagos, ket pangguguna adda kanyak, tapno gunguna ak titunggal maysa, kas mayan natop iti aramid na. Maridayaw iti Apo. So adda aramidan na kakabsat, adda iti iumay ni Apo tayo nga Jesucristo, adda iti tiyempo nga isuket agsubli, dayta ket kari na kakabsat, dayta ket saan tayo laeng nga kinunkuna. Ngem ket di kas binasa tayo, kari ket no kari kakabsat iti Dios tungpalan na dayta. Iti Juan kapitulo 14 verse 3 anya iti kunana ijay kakabsat, umayak manen ket alaan kayo tapno adda kayo met. No sa dino ti ayan ko adda kayo met ijay. Maraydayaw ti Apo, ket no kasano nga imay idi umuna kakabsat, nga iso na iyanak, nagbiag, natay ijay krus ket nagungar kakabsat, kastoy tumet ti panagsublina, sigurado ket napudno akari ti panagsublina po tayo nga Jesucristo. Maraydayaw tinagan iti Apo, sigurado ti kari ti panagsublina, ti Dios kakabsat, tinangibaga dayta, ket kas kunakon no kari ti Dios daytoy ket matungpal, sigurado ang matungpal. Anya pa'y kakabsat ti kinapudno, makita tayo ditoy, kinapudno ti panagsublina tapnon masapul nga adda iti panagsagsagana tayo kakabsat. May kadwa isuday jay, gapu ta makita tayo dagiti pagilasinan. Gaputa ado, dagiti makita tayo nga pagilasinan. No, nalpas tayon nga binasbasa kakabsat iti Matthew chapter 24. Insuro ni Apo Isus dagiti pagilasinan, ti maud-udi nga al-aldaw. Anya dagiti mabasa tayo ijay, adagubat ken dakes nga damag kakabsat, adagiti damdamag ti ginginad ken didigra, adagiti panagado iti kinadakes, ket adamot dagiti panaglami isti ayat dagiti ado. Kabsat nga agdengdengeg ita, kitaom ti lubong iti agdama, dikit din nga mapaspasamak aminin dagitoy. Ti lubong saan abas na agdadael, ngem ket di daytoy ket gapo ti agtultuloy nga plano ti Dios. Paraydayaw iti Apo, anya ti aramidan tayo kakabsat, no dagitoy ket mapaspasamak da, adda kumamot kada tayo iti panagbalin tayo nga watchful, iti aglawlaw tayo, at daan tayo kumamot iti panagridam kakabsat, tapnon aramidan tayo ti kasayaatan, tabaka inton umay iti Apo ket saan ka nakasagana, may sakan to dagiti mabati. At saan nga maisurot kakabsat. Ket no iti panagsaganam ket adda nga saan mo pay laeng nga aramid, wenno sinerseryoso kakabsat, masapul nga itan. Aramidam ti kabaelam, tapnon iti kasta kakabsat. Inton umay ti Apo ket agsubli, mairaman kanto kadagiti kumuyog ken kuana. Maraydayaw iti Apo. Nagsayaat nga panunutan kakabsat. What a day that will be. Iti dayta nga gundaway, nga kikita tayo face to face, iti dayjay Dios, na marsuwa, iti lubong, iti dayta nga gundaway, anyan tukit din nga ragragsak. Maraydayaw iti Apo. May sapay a rason kakabsat ang masapul nga agsagana ka, ket isu dayjay. No, makita tayong dagiti pagilasinan, makita tayong dagiti ado, kakabsat nga mapaspasamak nga saritaan dagiti sa una. Iti may katlo kunak itoy, adda dagiti dagos ken di mailasin kakabsat ti panagsubli na Apo tayo nga Jesucristo. Adda dagiti makapakigtot wenno saan tayo nga inanamaan nga sublinan to kakabsat. Anya ti kunana di 1 Thessalonians 5:2. Kunana ti aldaw ti Apo umay to akas ti agtatak nga ti rabii. Ket daytoy kakabsat, haan na nga ibagbaga, awan iti makaammo, haan tayo nga ammo kakabsat.
Kat daytoy no nakasagana ka uray pay no umay ka dagiti tiyempo nga santay nga ipagpagarop mamati ak kakabsat nga makasurot tayo ken kuana. Isu nga masapol nga rod nga adda pa nagsagsagana tayo ita. Amen. Adda nga rod kuma itinananay nga panagsipot tayo, panagsagsagana tayo. Madaydayaw itinagan iti Apo. Ket no addaman iti kasla sa ludsod kada tayo ita. Daytoy sa ludsod ko itay, nakasagana ka kadin a sumabat kan kuana. Nakasagana ka kadin nga sumabat iti dayjay nga na Marso ay isong agsubli. Nagkari nga umay, ket nagkari nga umay, ket mangted kadagiti gunguna. Rewards kadagijay nga agar-aramid iti pagayatan na. Daytoy ti kang runaan na sa ludsod iti biyag kabsat nga agdengdengeg ken agbuybuya ita. Saan ket di nga dagijay anya iti kinadakkel dagiti nagunod mo. Anya iti kinangaton dagiti naalam. Anya iti kinasayaat kakabsat dagiti inararamid mon. Ngem ket di personal nga sa ludsod kakabsat iti Apo dayta. No addamot laeng panakirelasyon mo kini Apo Isus, isu nga manubot tayo. Tano umayon isu na kakabsat ni Apo Isus, isu nga nagkari nga umay ket agsubli. Saan laengen akas mangisalakan kakabsat, ngem umay to isu na kas ari ken ukom akas iti binasa tayo at teksto. Anya iti kuna na ijay kakabsat, ket ti panggunguna na adda kanyak, panggunguna adda kanyak, tapno gunguna ak ti tunggal maysa akas mayan natop iti aramid na. Dayta iti kinasya sino ti Dios nga agsubli kada tayo kakabsat. Umay to isuna kas ari ken ukom. Maraydayaw iti Apo. Adda kanyak ti gunguna kunana. Tapno ited ko iti tunggal maysa akas ti inaramid na. Ngarod iti daytoy nga malom kakabsat. Adda namnama. Tapnon daytoy nga balakad ti panagsagsagana. Saan tay ko mga ihaleng-aleng. Saan tay ko mga ipabigat. Wano isak haan nga aramiden ita, ngem ket di daytoy na indaklan adamag kakabsat, aramiden tayo ita. Ni Jesus natay gapu kadagiti basol mo. Binayadan na ti utang nga saan mo akaya nga bayadan, ket nagungar tapnon maaddaan ka iti biag nga agnanayon. Maraydayaw tinagan ti Apo. Anya ti kunana di Romans 10:9, no ipudno mitingiwat mo nga ni Jesus ket Apo, ket patsem iti pusom pinagungar iti Diyos isuna, maisalakan ka. So ay ayatan nga kakabsat iti daytoy nga malom. Saan mo nga ibagbaga nga intun bigatan ti panagsagana, ngem itan taadda pay ti gundaway. Aramidam ti kabaalam kakabsat nga umay iti Apo. Aramidam ti agsagana kakabsat ijay amom nga pakaikaryam. Nga inton umay ni Apo Isus nga agsubli, may sakan to kadagiti sumurot ken kuana. Maraydayaw itinagan iti Apo. Kabsat nga agdengdengeg ita. No kayat mo nga umawat ken ni Apo Isus, mabalin nga sumurot ka kanyak iti panagkararag. Gyaman tayo iti daytoy nga gundaway, ket pa-check kakabsat nga saan nga narigat nga awaten ti sao ti Apo. Sumurot tayo laeng ken kuana. Agkararag tayo. Apo Isus, umayak ken ka ita. Amok ama nagbasolak. Pa-check anatay kagapu kadagiti basol ko. Ket nagungar ka manipod tanom. Pakawanan nak Apo. Dalusam ti pusok, ket ited ko ken ka iti biag ko. Sikati Apo ken mangisalakan ko, manipod ita, sumurutak ken ka. Amen. Maraydayaw ti Apo, kabsat no nakipagkararag ka iti daytoy nga malom. Patsek nga ti Apo dinengeg na iti kararag mo. Tapnon iti daytoy nga malom, magpatingga tayo lang ditoy, ket mabalin nga adda dagiti kayat mong aramidem lang dayta according kadagiti sa ti Apo. Ket kas kanta kada kayo iti maysa nga mensahe ti kanta nga mangipakita nga ni Apo Isus ket umay tumanan. Mabalin mo lang ti maki-join kakabsat.
namum daytoy nga kanta. Kanta kada kayo kas maysa nga ang request kada tayo iti maysa nga nanay. Ijay napatnay libang Cervantes ni Nanay Melencia Sayan Aday. Tichem buoma sidege nga ni Jesus umay tumanen dahil sutiin tarina di umay nga awan dwa-dwa among kangan-nganin Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malen matmatan yun nga to umayen tiyaku among kangan-nganin umayen pagilasinan makitan bayat tiyar daw umadadang kita enyo ti tangatang tachem masih degdan amuk kangan-nganin Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malem matmatan yut nga to umayen tiyaku amuk kangan-nganin umayen umay mangtenrag saktal na awan tun miut-ut ken patay umay taplungin agturay ket nulwa punasen ng tupay ambuk kangan-nganin Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malen matmatan yut nga to umayen tiyaku amuk kangan-nganin umayen kadagiti amin mi apo iti daytoy nga malom dayawon da ka kadagiti amin apo nga nayapkas nga sasaom pulot na magtultuloy apo ket adda nga Ma'am Amiris sagtunggal maysa nga nagdengeg nagbuya ita bendisyonam nga agtultuloy ti programa apo mensahe ti pannakaisalakan bendisyonam met apo daytoy nga radio station nga mararamat nga idarirag apo dagiti isa sa ited mo nga kankanayon iti napintas nga connection ti sagtunggal maysa napintas nga signal nga dumanon kadagiti nagduduma nga lugar tapno adupay apo iti makangeg kadagiti isa sa i-bless mo nga agtultuloy dagiti sponsors iti daytoy nga radio program kada kami aminen apo iti daytoy nga malom kunaon mi agyaman kami ket maraydayaw dayta napateg nga nagan mo tuloy mo apo nga bendisyon Uray pay dagiti amin apo nga adda nakipagkararag iti daytoy nga malom. Agyaman kami ket daydayawon da ka. Dagitoy iti dawaton mi itinagan ni Jesus. Amen ken amen. Agyaman kami kakabsat ing kayong manan pa nakipagdanggay kada kami iti daytoy nga malom. Praise the Lord.
Agyaman tayo kadagiti pamilya Hadap, iti Bugibog, Salcedo, Ilocos Sur. Every day, every Sunday, ngagdengdengag iti radio. Praise the Lord, maridayo ti Apo. Gyaman kami kakabsat dita, mabaling nga mamuan to, dagiti first name tayo kakabsat. Pamilya Hadap, iti Bugibog, Salcedo, Ilocos Sur. Gyaman kami, kat ni Apo tagtultuloy, mamagkay-kay sa kadatayo, kat iti kanayon mimot nga ibagbaga kakabsat, nga agtultuloy tayo nga agservi iti Apo. Kat kastan, agyaman kami launay, oray pa dagiti engineers tayo nga agtultuloy, nga naayat, nga mga assist kadatayo, iti uneg ti radio, ni Engineer Ruel, kastamot ta ni Sir, nga gumintong, ni Apo ti mang bendisyon, kada kayo amin. Agyaman kami, kat kastan, nagpakbakadan ti Kabsatyo, Pastor Danilin Tainan, baludbot ken dagiti kakadwana. God bless us all. We'll sing and shout the victory. Onward to the prize before us. Soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open. We shall tread the streets of gold. When we